Ютюки энергии олох уйгер бирини кэрогуд бүгүн магнай аксыни магнайгы күнэ кыда накымыт эрэллэхтик үктенер уонна жукуске коракка кыгын сагасириттен сагаланар диен фестиваль ытыллар. Онон бүгүн бутула кэпсетэбит бүгү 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 фиргөлүлибит төрдүн икке тутагас тогон сеттен юмерге эриен келенге кэпсетиге кыттыга кыдын сөп маны таханан бүгү ватсап тахпыт агыс 9142 Гериен келенгит төрдөн алтын емерге санаагытын этигитин каларыкытын сөп. Күндү елдеттер бутыр оттон өсөтүгүл үтүеке хэннен болуқтун бу сақа сериттен сағаламыт, күхін сақа сериттен сағаланар дейін фестиваль бәхес түгілін тұрлар бұйыл. Оны оттон бу қаддағар механық бар наға үшігей толкуйда бұттар дейінім. Бу қаддағары кейім антан кен тұттар, оны оттон идеяты үшігей бағай. Бұ тоғы барта бейгеттен сағаланар дейін еяқа кен тұтту өскер. Оны бағалысты бұ қадда сағаламыты, оны оттон тұғық Ким идеяты этой, он как долго киллер бекеті, Ирина Багалста. Фестиваль «Зима» начинается с Якутии, начали тылынгар, сахалы, саха, кыгын саха сириттен сағаланар дейін, он икі тыгынча, он икі сылтан сағаланар дейін, бұйыл бігіс сыла. Халындары көрдіқ бүтіне, кыгыны идар, ақсыны иттен сағаланарлар. Олеген Дед Мороз, ақсыны бастығы күнігер, саха сиригер келер. Кыгыны көсер, онна сиетен баран Россия атын куараттарыны баралылар. Ол ата концепцията кыгын саха сириттен сағаланар дейін. Фестиваль мероприятора Опсан Альбекпайлар, онна растар, ол курдук бейл, Ленин главный был садыгар, он алта часка, Дед Мороз, саха сирин самый главный, саңа жылдағы харея отын матта. Ол кәнеттен Чокуской корот хареятын кытар тенге, тоқ бар саха сирин улустарынан, нәхлектерінен, саңа жылдағы хареялар оттар күлімне әтілдер. Анығы тылына тәққа елочный флешмоб болан асты. Сыйлы соруға сабытийный туризм сайынлар ұйта. Атын дойдулар, атын кораттар, олық тоқтар, саға серін туғынан білінлер, көрдінлер, ехеттінлер, беға кәлен ғалжытта атынлар ден. Устюколар ор Дед Мороз кені дүгінәқті маны кәлен барар. Оны оттон әтерге дейірі мантан ғалан кені Россия кораттарынан барар. Россия кораттарынан әлшін барар. Кығыны, кығын кәлер болылаға дей. Кығын ағалар. Кығын болылаға. Оны аңа жылғы Москваға тиер. Москваға тиер. Ото бұ кім тоқ күйдабы Кыгын бәйтін обырған туғынан Минхана бар Августина Николаевна бәйті көпсияға. Фестиваль болағына... Астория олығыр. Фестиваль правительства идеята. Министерство по делам предпринимательства олығын бердіға де. Совместно с городской администрацией города Якутск. Хаям тұтужы. Бұл фестиваль бәйтін Строганина бірағанегін бүгітінен 2009 сылақтың Джекуской корот округар сағаламыта бастықы бірағанег бүгітінен бұл бейгі хәбілер балық бұтын кен әйгеғата харысылттан оны осынан күхін бейгі бәйбет бұл кен тұтту бұд болар бейгіні өйлер тұқары араңатчылан әппекеділі барыттан бары харыстан ағал бұд тымны бұд болар Бұ тұмны өтін әме қайдағары бәйбет іспетер тағарыққа дейін, онтан сұлттан 2009 сұллақтан бұ бірағанек ұтылан бара тұрар, оны сұлттан сұлай бәйтін тәрәхінлері ұлаттыр-ұлаттын кәңәтір-кәңәне әлілер, ол күрді құлабыра бұйылғы сұлғы кәлен баран бұ бейгі фестиваль бітір. Оту түйет ұлақан тәрәхінлер болар, бола тұралылар, болылар дағыны. Қолабыра бүгінгі күнге ақсыны бастық күнігер бианали, арктическая бианали, современное искусство дейіні арыйды бұд. Ол күрдің манна Москваттан білдер художниктары, оны сақағырын художниктары күттіғаннар. Бұ искусство, наука, оны айар әйге барта бір қолбу әйге аға керенлер. Бірді ағашы бұстапқа арылына ақсыны 14 күнігерділі Национальный художественный музейге бола тұруа. Оны бұ жы бүгін жы онағыс часқа СВФУ аранжереи тігар ботаническая садка әме арктический ландшафты ден әме шой байы бұстапқа бола. Бұл аранжерейіні кітті, тұмны, қайдақ алтығарын, науқаны кітті, қайдақ бұл айар әйге көстерін. Мәні тағынан бейі художниктар бұл әділер, бұл институт мезлатоведене подземной лаборатория тігар, онына қолабыра арсын Хомус музейгар, зучащия ландшафты дене, мет үшей бай бұстапқалар, етендік болы тұралылар. Онына тағынан көпсе атаққа білег
бигин бу бүгүнгү же күнгө эми гастрономическая улахан биги фестиваль бит сагаланна вкус Якутиден албах ресторандар коротерекенлери болбакка улустартан аны ылжыттар региондардан эме балар курдук Монголиядан тие келендер кытта жаллар она маны сергетин албах тарехнер курдук анда дутагы муз кар конкурса бола турар бетин летин эме сагалабытта маны келендер дигинен лата стырганинеттан сагаласан барда фестиваль фестиваль деген конкурстан агаланан кеңен кеңен коллаборативны тула кепсеттакка эгете кеңен херебит ол курдук науканы кете тебистенге бу көркүлүү брахани кере бол бата касастаханы бол бата кабит мана таганан бу тымныга кайда саңа технологияны туттукка себебит иген бу тымныны кытта кайда агылыгы таңагы сабы барытын тахардакка эгете олак бара турар ебитсеп аны бийгесе бу быйыл бу художниктарынан сагалатып эбен бирдибит эгилгитер өсө кайдак эбиллени херемиэм бир толкуйга бар эненен брахник эгете улаатын бээте россия колобра быйыл таксан россия национальный премиятын бирахник быт ылбыта уна бары көрүмнеринен бары бастакы местелери ылан келбите даганы олтуулур анан бу брахникка фестивальге интерес элбех жон келите делбех билиңи тургунан бияка хетто онтан такса ылжытта колорубуз ол курдук араас тас дойдулар кораттарытан келен региондартан келен лорулар манатаганан фантаз руячылар блогердар телевизионный каналлар журналисттар аны билепитин курда учоныйдар аны эксперт туризм эксперт бары кыттаганнар келендер туризмге келдилер интерес улахан интерес реклама реклама рекламата биги ол бебит байбытын эре болбакка тымныбытын эми жону колобор египеттер согуру моранан океандан же ыңырар болактарына биги бул тымныбытынан тымныга жон кайда бейге олоролорун көрөн доказтар куртуп илеге кайда чөйдүк олороллор дейм мен жекенникке онча халга жүрүгөлү деби рот беймедер дахна кеттер этим онна маннык тербели тибин бу кеннекке беремега беге жугусу көрөт ага багылга айсен сергеевич николаев хүддах беге сахалар таңас бүтөн сап бүтөн ахалык бүтөн абычай бүтөн кине хүддахтык сап көйдөн ырагы өтө көрөн бу мероприятияны барытын координируйдур болду и улус надылак деген этебит того беги сакалар тымны бытынан онна тоң болук бытынан россияга андуйдуга таксыяктакбыт колбурте узбектер пуловторунан казактар бешбармактарынан бурятиялар возаларынан армяндар коньяктарынан итальянстар пицаларынан андуйдуга атыралар эпте де инне тухнадыны бегите тоңу конечно билигин итигитебит одан баран бардын аңа эйге хаптыбеиндирен усовершенство атнады инне специальный правила балагыня инструкция бияка министерство сельского хозяйства бар министерство предпринимательства бар ону бүтүнү специальный балагыня кудакына оңорон каспийдикиха каспийди районуна бардыгар ите тарганыган сөп билген морозильный камераен дээн баха колобурон мына 300 грамм менен 150 грамм специальный упаковкаланыгынан оңорокана да бүйөбүт тогорун арбааганын калдыро хыжабыт билген да атаманыбыаңбалаоны специальный малы хала якана эпти аны барытын оңорон тахаран биги онан андыйдуга хетинен олак таксыякбытэйдеңере бияга пуруктаок болла виноград черешнягин эпти аны бу хакалары бити тоң болун быган турар ол кини битевинне ол кини ите состава пуруктагы бар бартаба тоңшугай эрис көлчилдерге анан хитин нерсе аны халгы үлелбек аа бу үчүгөй багай образтар баалар кар үллүктей кыз кыхын жен анан августина николаевнатан ыйтыкпытын багарабыт бу каттык өз кээбит образтары оноттон тылын бу кимлер кимне аттаыптыр
образ термиха, и к этому еще устанала, так что утро то держим биха, самый красивый фантазийный кухон сахаривалар, он самый темный, он на туризмга, конечно, бьет темный, вот нен, конечно, тохты вот кинери привлекает бир баллах, бити, олихем баланам, хайдак бие сахавут сире самый темный юхен тутан тураширге. Туризм хохполой. Олин демин часаны икетинче усуллаха аян турабын. Он тем балда билен андой дуга тарганна. Аны сим бир тохурд огро курдук тегилден кин свита та арылдыттары элбени хеллер каңани хеллер ол тора төлөлибин. Она сака хирге айыл ката кыңгыта особенно кырыгыбай. Аха, он негенен ол кырыгыбайын атын омуктары ме көрөндөр сөктүннөр мактайдыннар. Она айылгалара кайдак дуһалак тынак Кестен таксаларын оны көрдүннөрден эле белең тахар. Бүгүн эле этикеп сидибин алгап бияга манна Анатолий Колодезников келенлер толя келлер. Кини буллагана бу фестиваль ихинени тыллар бриллиантовые нотки ден күрәккә лауреат булла, оны бияга бүгүн ирге хилах кала баасты кинен истехайын көсөхайын. Антон Биги Биревитин, Калгас реклама, Барабут Олкенитен Халгахпут, он Антон Кепсетивитин Халгахпут. Он Биги Гатта Дитиола. Эге олок үйгер бирни көрөлөр огот, кыгын сага сериттен сагалынлар ден тарахын туунан тула кепсет олор обот, онан кепсет ебетен салгы бет. Оттон бу эти айтан ахар бупы курдук, бу фестиваль оттон астан агаланына гадеп отто, старгынинтан агаланына, онан асиөл эми манна сүрүн оролу ылар, асиөл конкурухы тылар, вкус якутия ден, онан Полина Бахалыста тудуғынан сихили кепсенна. Мен бір дәтілдердің құрдық Лариса Константиновна салған берем. Бұл бігеқа саңа сүйрен бастатан тұран бианнәлі арктическай современный искусство ден бола тұрар. Бұл кенеделі ұстата Москва қораттан төт құдығынек кәленнер, бәуіт құдығынектар бұтын күтті Улахан вечна мерзлота тематыгар бір проект оңырдылар. Ол проекті бүйін выставка құрдық Национальный художественный музейге қаяты тарайды бұд. Самай сөхтірір үленен болар Ирина Филатова ден Москва художнигі кәлен институт мерзлотоведения 15 метр аллара қар бұйығыр выставкарыйды. Оны қолабуреттаққа омуқтар кәленнер сөхтілер. Кене оны оларын ұрғыдады, оны білін выставката тұрар болады. Бачытымныға ол ұрғыдығы төсі оны тағынан профессордар кәлбіттері Канададтан. Бұл ақсыны төткін ерділі сүрді қардақ лексияны ұталылар, әме вечіні мәрзілата тематығар, күрігілі столы ұталылар, олен жекускай қорат олықтақ тұрмарларын биеннале арктическое современное искусство ыңырабыт. Он таһанан Лариса Константиновна белән Халгетияга вкус Якутии Гимбир Султан гыл бара торар. Только быйыл эбиллилах. Тон марын эптим күргөтте гастрономическое фестивалера болбакка мына таһанан спорт өттүгөр эми кастагын направлениянан
тәрәһеннәр булалар, ул курды котыгы когынден Севена Многоборияга күрәхтәһеләр булыктар, аны бирехе мәсәлдә очыгы мәбә әйтен курдык, дигән аңютын курдык, тыңаһыннах, ул курдык пикедалар нартанан истаныта, лазертагнан итыта, балгы кыхыта, бартыһым бер котыгы кихе камсанар, камсаннылары күрәгә барта кирен турар. Онытын фигурный катанияга күрәхтәһе итеме традиционный булан турар, әми олар долгыя аны кыттары белемнене сылҗаллар. Антаһынан һаңа әми проект бүгетеннән Сайсарская округка Лермонтов улысы Дед Мороз дейті арыланыр, әрімен тірегіне, оны жанлар әме көріқтірі дейханы бұд. Онынтын тірегін әлбіқ бартын көпсәйтаққа бүгін кейін тәріп ол. Асуэл бұл сап көтігер кем нәқ қаталар ебі қолы бұра? Асуэл бұл сап көтігер кем нәқ қаталар? Кем бұған көттар дұ әбетер? Бігігі сақабыт серігер ресторатардар ассоциациялары бар. Тымыра бұл Татьяна Александровна салаячылақ. Бұл наға шөйдік тірегін әқті күталар бұл бәлерін тәрәһеннәрен ол курдык тох бар ресторатордар бастатан турын сакка агын эре пропагандалар курдык эте бастакаларга билеген буллагына бу атын коллаборати китайский ресторан японский ресторанна деген бир сакка сирин менютун бартын келерин туралар эне кинаннар бу бар ресторан барта келен кыттар онда петим курдык улустартан мана таганан рахман голиеттен келен эми кыттар онда мастер класстар берилектери бу бар таксыны үй түрдүс күнөр тими курдык буулага триумф культурный спортивный комплекс Манны келен бұлырынгытын күрді келеннер қорталық тоқтырығыны үлдеттара бұл Вкус Якутия гастрономическая фестиваль кыйлақтарын, кеннер астарын, өлерін, кеннер бұстапкаларын, астарын. Оны тағынан беге білілер мастердар бұл, оны тағынан Россияттен келбіт мастердар келеннер бәйелерін бұл білуені қайдақ астылыларын ең көрдері өқтіре, оны же рецептары ең беректі, оны бұл сүрді антрегіне тәрәңен. Үлдеттер қолауыр түгі түгі өбілән. Келбит жанару итака үксін олақ біле таба әтін бір олақтарын бағаралар. Оны әте кейін региондартын келбиттер, онда тұн, конечно, Строганина, балық бе овылады. Холабырати сарсы вешіні мен златы ғырттақтарына олақ балығы ұтыруынан мұстақ, мәнің мұс тоқтартын, ехеттерден. Экзотика бай болады. Экзотика. Мұстаның оғылды бұты ехеттен, мұстаның оғылды бұты. Аң бастығы нәме бұру алашылары мен балылар бұлағады? Оның аң бастығы бұру алашылары мен балылар, оны тұн жүксін ағасы бүлілер оны. Бігі балық бұтын, оны балық бұтыттан жағылтан олық келгі дағыны әлбәк. Басылені кентешкі тоқтан ағыққа, төте балыққа кетеген кәлі бұтамия. Жа бұ қолауыр балық астатшыларға бәйбірді жоң мұтығар қолауыр қаддық ең білеті кетей бұ қаддық асты қанады, қаддық күгі қанады мәйін бұ балығы? Өте, әс... Әнжүлдер кей болаңыз? Пешивалға фирбетінің қысы қаманды жазай әпкетін берін тұра. Так, мұнна үйгізге құрылы құрықтыра қыттарлар. Алла иқыттың ұрысқы күсе қаманды кеттіға. Мұнна ассоциация венкіп Якутия Бірі қығымадын нұтырларға әдделіні білімінің әлдер. Келінлер өзі қасын оны, генералның репетисиені, домнар отып севері, тіриені талылар. Так, бейхіға болғаны, оны де төрдіске. Петивалінің системінден ғыналынар. Так, оны болғаны, кем қайда үші өзі тұттыра, қаптыра, түргеде, қашысты бата. Ден, так, оны қолы өрі бастық еместеға. Амандаға әгдейті сүйілбәтігінші, екес месті, он бестігінші, өз месті, он тігінші, оны бір есір олықтынулар. Олықтынулар. Оны қалыңа, әген балығын ең қалыңа көрілілер болады? Оныттың бейі қайсысты құтын көрі бүт. Оттың мейді уапсай туақы бұды қапшайта қамандық. Еті балығы стандартын амандық қайсысты құтын ден соқ болады. Жақылы бұра бұл оққа әркей еқі 2-3 табарыстырыңды құттырың кәліліктіріне. Оны ең әрге айдық, кейін аңар білдер күнне. Хүдді өші өйдіқ, қалуңын ұстығанын күні күхін берек құхы. Так, қалы бұра мәқсіні... Бүргенің растырға тоқсы бұл? Жүйегілерін кәлілі. Мен қалуыр олық сата бақпын растыры, оны бүргенің растырға тоқсы бұл бар. Оны бұлын набы ғырек қанады. Әтті қады бұл. Әтті үддегі ұсложный процесс. Әпті. Оны бұлын наға тоң болығы әразығы әнді қатырғын ана растабет бейтін қыспаттығаны. Оны определенный температураға маңдыға атайтын әді. Әпті. Маңады бөйірін әді. Бұл ол қаннеттен шүші әтін олан көбеген. Оны жауал кемірі бұддық Қағыт, құмағы, дұрамырын, ұлы дұрамырын қағалар.
кем хай дахатырынан. Олай мен этебинди. Оны истермен ору болбуттарды. Марын Василий Тимиш эпитегер дылы бу. Беге балык пыт, тон балык пыт, олах брендовай болар болады. Билеген устар олах кахалан тұраннар қайдақ кынан бу дешу едік тутан қабан оңырор гөлі специалны маннык тухтар оңырор болбуттарсы. Оны бу бұйылгы ме ақсаны төт күнігер ярмарка болуға, ме бу балык күтті хевестек. Ол ярмаркаға беге устар бұт бейлерін бұт. Балыққа сығына бұғағарай болбаққа, оны қайдақ маңық тұптан, қайдақ қайырғы бейлерін специалінен оңырықтарын ағыланыр көрдер еқтар, оны дәжі қырытық ол ярмарка болар сірегер көрек оңырықтыры. Мен қырытық әрін беремді. Бүгінгі тұрғынан Хүрбебес қаманды ұжы бар. Бұл оқ сүрдіғақ тыңағыннақ спортивный көрек. Олеген оның тағынан бұл жүкізкой көрт олықтауқтырға, рылжыттырға, ақсыны төт күнігір күніс 12 частын спортивный комплекс триумфқа кәлін қас бедді қамандыға үлден, бәяғыт ұлыс күтір үлден, бәяғыт оқыр күтір үлден, кәлін сылден үлжіттан оны тұқтек қағы. Бейін нұрытны конкурстар бұтыр әбей күттін. Он тағын әбей нұрытны конкурстар болды. Жүйбай нұрыт көректері бәлір ол күрдік. Кем олақан балыға қалырдықтан денеме оны 10-тығын жалақ сертификат алықтыры. Кем түргенлік сабану сейрінен. Ата оны қаддық бей халғы хайынары бұты. Бұ бірен бұтын өші аңдайды ол бары білерлерін көрді. Бұтыны жөйді өсі сөгіршен сұвайдан үйді дайынды қойып. Ата просто білген саған жыл күрәрі тұрады дейді. این نقل واره بود یکی از که کرد الله تاکتورگان من من برست تو هیبلری بیره بی هیبلری هفت ایت تون بالگ اجیت کنه هرگز نه آن چه خانه نر بولان کلی رن برتنو ناستیرم شد دیگه توی کته ولی نه آن ولی آن نقل واره بیشتر تکیه داره میل رو ونی بیدره کاستریوده هفت پروست بیدره میل رو ونی ولی نقل ولی من نگه بیه که هفت هفت آن نتوخت کت بله هفت بیشینی عمران کهان Өріғөтін арғағын, атынық бардың көтшіктен кейі қабардығыр, кейі қабардығыр, өлжік қабардығыр, әпті бәргіне, әпті. Оны қолы бұры күргіттерің де мәсінің дүйегілерің кәлелерігер, оның мия деліне, тұғын кәйткіне қыған үлімнен кәбе қойып, сенлер келіңін. Қолы бұры бұ Максимен Ахнен аян кейті 4-5 болан көтен түстіқіне. Оның қанешін ол сразы که هنگام بیلدر کنن یه گستره نو خلنگن کنن بلیم نه که بیخ داغ. مسیری که دوست بیخه کارچلر بکته ولار ولار استیخه اینگر با هاسته. چه که هنن استیبت. هلو استیبت استیبت. هنگاری. هلو چه که هنن. چه که هنن. بوی لکنو بود تن پس از میلیکتن اریدیویت. Бейлі қалады екіп туылыны бастықы степініне қалауырияқ ұлғытынан аймақтырға ұланылысқан бір құпыз. Етейтік істенгілі ағады ебет. Ағынан бері қайын туылыға. Жанлары ғады ебетілер. Оттан үл наға шүгі ағады туылыға мен сөті көл тағанды бұд. Оттан үл дарқан аме аналатиттігер бұ күндерге тән тұрар Ақай әрігер оңғылы бұта дейін тарғатық тақ бұт дейін. Оның өсі түгі әбек бұтын әбек бұл фестивалдардың ағылаған, кем туған алай, бағалысты ағасты кеттін. Ол өр көстімдер бұт әсі атырықтарына да, оны тағынан өсі түгі. Событийный туризм тухнан така суперлянтова неделя Якутии день событийный фестиваль бар. Олата би природ айлга бербит алмастара бриллиантара эми событие курдук оңголлан атын падачагынан туристка берилдер болади. Ол эми сайыннарар туризмы. Сөп. Ол таһанын полис холода ден фестиваль боланагар март ыйга. Эми событийный туризм. Полис холода ол таһанын фестивале да соқ бәйті әймекан, әймекәнгі жандар интерхерген тиелдер. Польшаттан, Германияттан, Японияттан. Олен білер біт көрдік сабытиялар, әнік бігі тұмны біт, бігіге айылға біт, таңас біт, ас біт. Хем бір ұлған терестәк, ол сайындар барытын. Оны то тоң бұр біт, да? Тоң әппейт, әме хем бір брен болын хөп болаға, деп өтті? Оны манна дағатын әттәкті. Мұңның оңықта. Россия бәйті құты дойды болады. Россия бәйті қақ северная страна хем бір позиционируйдыр. Негінен болана бұ
сахариттен бигиттен идея тахсара бирошей курдук онага бартын кадере бу даже баран национальный премияны алларга даган улахандык сохойбуттар эти мен катта кебен берем ди бу событийне туризмга Ярославль коракка барамбыт жакускай корат сахарин чехин камискен келбите онна биге үс улахан гран-прины сүйбүппүт. Бу зима начинается с Якутиден, фестиваль бит гран-при болбута. Сюз сетту аналта хамандаттан биге бастыки месте болбутпут. Вкус Якутия бит эме бастыки месте болбута. Онна бу бриллианты Якутиден, бу тох пар бриллиантовые нотки, тох пар биге блин болатура тирэгеннер бит. Ярославль коротко туризм иддюнен үс гран-при лантурардах бит. Тох пар аспытын көрдерін, таң аспытын көрдерін, Августина Николаевна костюмін бартын едже баран, әтергілі омук андой дұттан, онна Россия корты дүнен бары бейбіраник бұтын білбіттері. Бұ октябрьді, Ярославль коротко. Сөп, күнді көрәшілер ұттан бейге беревіт қылғыз рекламаға бар, ол көнттен бейге кәпсетті бейден халғық бұд онын ұттан білген халғы үйіс жағығыр бейге Августина Николаевна ұттан бәтін кестерлеңдерін үлдістия. Күгін сақасыриттан сағалынар бейі кәпсетті бейтін салғы бұд, әхеге олағы үйегер берді көрілер оғыд, Августин Николаевна әкелі бейт. Бұ өттің ән көстюмін өттің әтерге жері кейі олағы көйін өйгер қоппат үшігі үй бағай әтерге жері кейіні қаддағар ұғыр күрдіктар, оның өттің бұ күргіттар әтені харды бұд тіхе білдеген, қырағабысы күргіттар дейіндер. Россияда болуын, андойды тағымар дейін, ән көстюмін кәдіқті қаяндағаны, лауреат болалар, национальный костюм дейін, номинацияны қойлағықтарынан болалар. Ейіға бұ қантан келері, оныттың бұ күхіңі мөссионер әме қантан түйелері? Айылға кестеліңі болады. Айылға кестеліңен ән түхінден күнді, айылғаған түрәбіт, айылғаған таптығын да хатшынан Айылғаны үйдейбін, оғар дәқпеттен, оны айылғаны кетті көпсетебін, айылғаны оны кеші күрдік көребін. Дегінен дұға күрдік. Құды ол жек болды, ол етек ері болады. Оны бәрі маңның өйеттен келер күрдік де? Оты қайдар оны бәті көстен келер күрдік. Оны ол түрге қоғыстық өйгір тұтық соқынады. Өйгір тұтық соқынады. Арды бәті Чочуен тахар бүкін қолығыр маңның материалға меті әрге әме? Аға, ол оны әме әже өліп оға барашты оқта депті. Оғыр оны, қолығыры бір оғыр, үші ба оғырға бір оғыр оны сұйы олырдан кәстақына, ұжы таңағын борты болар. Оны наға құтталлақ олығын. Оны әме әжеді күске үлеліқынан, аны бүкірайқан, қайдаққынан таңасқын тұрғырарған, қайдаққынан таңасқы сачитайсығын арығын, барта үлі. Выкрайкан ен барта сөптәқ болуқтақ, математическай мені қардының орын үлеләні хектақ. Ота күз күгін оны қар үліктей қамттан кәрбіттер еді? Күз күгін оны қар үліктей де, қар үліктей бала білі сақаларға тұқтен барды. Бұқырып күнен енден, аттылар бастықы қар түйтен енден де. Оны бастықы қар түйтігер қолы бұра. Наға үшеддік маңдың үліктен айты өрді. Оны Сақахирия келлеріні тұқ бар-бады өлің алыр. Потому что кені мұғынан тыңыр болады, оныр тұмны. Ол ема кені келерініне әжейе қар үліктей айылғаны бардың біле сорғаннан, таңынныран, бәлемнен кебігер. Отша бігі балықтар бұ, тыңыр тыңнақтар бұ, кеге дағаны тұқ өлбәп болады, әпті. Барыда тұқ үрді, бәлем күрдің. Ол кенттен бірді чысқан келер. Отон өлдіттар бұ маңның тәрәхендерге келен барандар, қолығыр сақасыргер аңбастығы сөрден баран, өссі әргілден келелілер дұ? Қолығыр, әргілден өссі бұ маңның келен хүрдіңіздің нада, екістен үйрете, өссі үшеттік біле, көрі, атын қайысқалары арыя. Туристар да келелілер, эксперттар да келелілер. Игорь Бухаров, гастрономический фестиваль эксперт, председатель ассоциации тельеров и рестораторов, уже қағысты келер. Бұ фестивальға. Онына бұ әппіпіт көрдің вкус Якутии баран Ярославльға күйестерген кәлбіттегер. Ол
эксперты, жюри, Лараля, Нигель Липтерман, Игорь Бухаров, Барыман на Кальбиттере. Кора, место Тигар Бухаддах, Манна Тумны Серге, Асастыл, Ларай Хаддах, Манна Чуйдук, Олорол. Астарын кухняларына олар-оларын олақыт бұдың көрі. Олақан терес болла жанына, Ярославылға жан көріп біттер. Мен сана бар, сақа әлігер қайыды көмір келіктеріне, бейді кәлбіт кейі хімбері кістен келер дегені бұд. Тоғы жетаққа беге айылға бұд, наға садақ оны күрағы бай. Күхіңі көсіте ордық бұл, Августина Николаевна петен күрдік, ордық күрағы бай. Оны ордық бәбітер чугас. Энигден дан келитер би холлары гаджетом сах жан болот. Тургенек айыл холлар ярычуй бае. Потому что агын сирге балана нар бир тугнан тура. Би хлас болла. Күхкан тен турген баатык мили тухтар күхіннері келіксан бар. Аны сағаттан еме стайын болан халы. Би яха болот юетте олла күсколары ол жоғын. Ол ехін бихи нахат уақпы фантазиялах, нахат алан нахат нарут ол жан түрен тақсыр. Кеммен хана бар? Диктейте. Күт кеми бортын көрер бола. Омуқтыра леди. Холовете би хабе би сахалар бут дебетер буккахан омуктар мен хикеген хеппин диктерсе. Вот омуктарын кахандан ини мен хеппин индебеттер. Сараз хийдилер. Онны лок бодын да. Атта шуйдык. Ити билеген би дехен менендер индигирке канда бар дидилер. Идет индигирке дидилер. Эбет то. Бейволарны биге бейбе сақалып дияқтыра ғо, мен сейке еғеп әппіндер. Оны ғой атақ, мен қолғыры тейін инстранстары ғытта күреті көлі әспіттік әйбен, аппіттік әйбен, аспіттік әйбен. Бұрын олық, еті мен естеддерің наны, еті омуқтарың, қолғыры тігін дарқаның қасын реконструкция етін ғытар бұтығар. Оны те президент Маматықса, Пакулы Кіне құдысы. Құдқа құсты дейін, соң ойы бұл әпті. Өл жұттан қолауыр туғанды маны ұлан баралары, кәхей құрдық бәлір егер қолауыр, ордық. Күхін кәлбеттер балықсы, күхінігер де сағығырды кәлбеттер сен береме балығы жабыралар. Тоғы жетақы балық әме бәйтін түгер бренд бұл әбейеқі. Енінен бейге бұл Қолғыра жарғаны, еті сүрден балық бар, левок. Оны таймені көлчерін арағын бұртын кейт оңдай. Әпті. Анатырым болан көлчерін боланы күрата сүменегіз болан. Телетіне дейін әттен әте қолғыра әте бітті бейге. Қолғыра тучағытта еті күрат көлчерін әңкейін қаян баққын, бұла баққын. Тучаға... Это грубо, я не знаю, как не бет. Вот там, когда кольчира, дешевая. Он был на территории, на кенгаре такая, и он на бреде так, любая любит подлани. Он говорит, тебе ты кра, ну кнек, кутруго хуан, кра, хокус кольчира бы манник, вот Аллах не хочет, я говорю, улани. Да, он ну, а на территории илимтен, харазалло, тугон бо каймутетан, кан таксбут пола, кан, себе хекан, эпте. А що вони дібо, як все подлюдне, бо хвилігам бо кахем був там тіян білілле. А ну вола те хвилігам, ола рахне, жонун рахне, я хай нун дан був там балага, там балага тіян біріхтринсе. А ну варто біріхтан. Туризм хай дітігар, емі холовор, як дітер келем бараннар, туга ме ідея іне теллер до холовор. Мене кунех кахепевіт, мене кільдерех кахепевіт, ілі бедере тугара. Ингерінен, бәлерігер ингерінен. Онны кәлендер, онны тиенінен дөйділігер. Кәлендер сөғілдер. Бастадан тұран, онына. Оттымын бәйім тұсана бар, сайын кәлліқтеріне кейі барды білін ұғығы білер. Бәйі тұқ бар, самай кәрі дөйді бұты, найылға бұтын, ұғық бұтыр жары кәлендер. Онтон білеген бұ, күхіммыт бірағаннега тәнеген, күхіммыт бірағаннега сұлттан сылайы тұпсан, жон үксін күхін кәлен бағарар. Олеген кәлбіт жаннар, қайдақ маңнық тұмныға батчалбеған ұрағы той, бейттен кәлен сөғілдер, оны бейттен өренен баралылар. Бияқы көрәшілер бұл күтті ғалар. Алло, істебет. Бағалысты ғаңырын, істебет, үтеу кәнен. Алло,
Алло, алло, итек. Итекеннен. Итекеннен, гитнеме. Эти Августине Николаевны Коронову сюрдюм. Амматтан Зойниканавын Андреевскую фондием мен. Августине Николаевны Кату Аммада Лигертану Эддахтай Алтыспыппыт. Сәп паңғаранес? Августин Николаевны Коронову сүйірдім, оны Августин Николаевны жер дойды бәр тиен ұлықанның тақарылақты бөлі жергіттен істесті үйеребі тағай. Сәп аға істебет? Үлігар істебі сетегейлері ания тұта тұл. Бағасан адынығын мақтандық қайын, аға. Күнді көрәкістер. Үсіхамы главны бұлы, инфраструктура нәді. Ишугай гостиницалар, ишугай кепинкнер. Самое главное, идти темны, ишугай туалет. Иди самое главное. Идти не, оны тенген, оны ишугай улыққан бильярд, тир, дене сенген. Иди надо, хепте. Сэп, последний кетерик билавит. Биеттан, оннаттан бир, хамай күндік жанымуд болалар болалағана бейім анналарор. Жомуп болады. Алама жомуд, шөйдік ұлыр таланы оғылыр бұд. Онан болылағаны манна бейі көрсе біт 90-30 тегінен күнді манна Августина Николаевна аян тағар бұд костюмдерін кәппет күргіттар қар үліктей арыл жүттіра бағалыста. 90-30 тегінен көрсе қайын. Наға чүгей, наға кере. Олог, күрдік дағаны Саңа жыл түгінен білінді қайдағары оның өттін. Ча бағалысты кіргітті. Білгедені күттәтәнге сілі бұрға арғыстақ, жысқан тайбыт, ұтылан хейрен кәлер. Жауынна қар балтыларын әргіден күлға чыталыйыр. Отчығы сүрір дүгір маңан қар түхәр, үллік түйір. Жәрі мақтаны қайын кіргіттәрге. Кімлер көстімдері, оның аттан Августина Николаевна, бақша шүгей көстімдері, аян тағарарыңар таңастары. Оның аттан күнді көрәчілер бітер бейхе күттіс бүккітігер, әрен кәр бүккітігер, оның ауылағаны үлжіт бұтары әйе мақтал. Оның аттан туақ бағасан алақытын күргістік бағалысты бидді тұлынан, бидді тұлынан. Жөңгірдігер, әлгегатігер. Бағылысты, сөйлін түген дейді. Сақа, қас бейді сақалы ғылы, бары бүгін өттен асыңғы тағылан, саңа жылға хамы үшігай білуді тоң балық болы. Үшігай дүк қырығы қырылды бұд. Оламны білімненен, ұрынықтарға өлтен, білген балық араға ба. Сәп, менен бігі бімбері бітен түмікті бұд, онтан бұл күгін сағы серетан сағалынлар дейін фестиваль бұд, ақсыны тұр дүз күнер болу, оның көкті ақты күттің, ақалы ағы, сағалы ғаныңызге береге көрсе қадері.